بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесда абунин, хӀадис бицана ХӀакимица «Мустадрак» абураб тӀехьалда Ибну ГӀаббасидасан: «Дуца мунфагӀат босе щуго жоялдасан, щугояб данде чӀвалелда», – абун. Дур гӀолохъанлъиялдасан мунфагӀат босе мун хвелелде. Дур сахлъиялдасан мунфагӀат босе мун унтилелде. Дур бечелъиялдасан мунфагӀат босе мун мискинлъилелде. Дур заманаялъул регӀел-ресалдасан мунфагӀат босе мун машгъуллъилелде. Дур чӀаголъиялдасан мунфагӀат босе мун хвелелда цебе абун. Гьаб хӀадисалда жаниб буго, диналъул вацал, щуго кӀвар бугеб насихӀа. Щибалда жанибги кӀвар бугеб хӀужа буго жинца бихьизабулеб гьаб дуниялалъул рукъалъул багьа-кӀвар гьечӀолъи. Гьаб хӀадисалъул лъабабилеб насихӀалда аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, малъулеб буго бечелъиялдасан, рес букӀиялдасан мунфагӀат босизе ккей. Щайгурелъул чара гьечӀо, тӀад бачӀизе буго ресукълъи. Дуниялда чӀаго вукӀадго, ялъуни хун хадув. Гьеб ресукълъи тӀад щведал, инсанасе кӀозе гьечӀо кинабгӀаги лъикӀлъи гьабизе. Гьединлъидал гьал хириял къояца гьарурал лъикӀал агӀмалал цӀакъго цӀикӀкӀизе гьарулел хӀакъаб якъинаб буго. Щай абунани, аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда абун буго: «Рузман къоялда жаниб цо сагӀат бугин жиндилъ дугӀа къабуллъулеб». Гьединго якъиналда лъалеб буго, хӀадисалда жаниб бачӀун, ГӀарафаб къоялъ Аллагьас аза-азар гӀазабалъе хӀакъ гьарурал лагъзал тархъун толилан. Рес букӀадго мунфагӀат босе, диналъул вацал ва яцал, нилъее Аллагьас кьураб хазинаялдасан, боцӀи-малалдасан, гӀарцудасан билълъанхъулеб садакъа, садакъатун жария гьабе, нилъер чӀагоязулги хваразулги арвахӀазе щвезе нияталда. Гьеб садакъатун жариятун хьвадулеб бугебгӀанаб заманалъ, гьеб чӀагогӀан бугегӀан заманалъ кириги гьединго тӀад бачӀила букӀула гьелъул. Гьеб гьабурав чиясеги, гьеб лъитӀаса жинтӀаса гьабурав, ният гьабурал чагӀазеги. Аллагьасда гьаре, дугӀа гьабе, гьеб садакъаги къабул гьабе абун. Нилъер умумул гӀагарал божарал хун хадув, нилъер садакъа-хайраталда цӀакъ балагьарал рукӀула. Гьеб бакӀалда лъала инсанасда садакъаялъул хӀакъикъияб къиматги. Хабалалъ, хабзалъ ругезда лъала гьелъул багьа. Аварагасул цоги хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, рузман къоялъ нилъер хварал чагӀазул арвахӀал рукӀула бифанаил макъабири, хабзалазул рагьу-махӀуялда балагьун, гьечӀода жудуе лъикӀлъи гьабулев, гьечӀода жудуе садакъа-сахӀ гьабулев, гьечӀода жудуе дугӀа гьабулев чи абун. Гьаб кӀиябго хириял къояца нилъее цинги гьадинал хириял къоял кидаги рукӀуларо, гьал рорчӀизе риччазе цинги кӀудияб гӀайиб буго инсанасда. КӀвар гьечӀого рукӀуги замана, кванан-гьекъон кепалда инзабун, дуниялалъул чӀаголъиялъул гурони агъаз гьабичӀого, релълъеда рахӀаталда кьижун къад цинги дуниялалда, алхӀамдулиллагь, гьаб заманалъ рагъ гьечӀо, ракъи гьечӀо, цинги ресукълъи гьечӀо, гӀадамал лъикӀ руго яшав гьабулел, нилъее бугеб жуялъе шукру гьабизе ккола. Шукру гьабичӀонани Аллагьас гьеб нигӀмат тӀаса босизе бегьула, валгӀиязу биллагь. Гьедин букӀичӀого букӀизе нилъеца дугӀаги гьабизе ккола, кӀварас кӀвараб садакъа-сахӀ, хайрат гьабизе ккола. Аллагь гурхӀаги киналго бусурбабазда, гьес тӀоритӀаги нилъ киналго битӀараб нухалда, къиямасеб къоялъ чара бухӀулареб хӀалалда, гьесда цере чӀараб махаца. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.